Txoj kev haib tiag tiag, txoj kev muaj ua si. Nyob zoo na tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na, tam sim no kuv yog Vaj Xais thiab nrog rau pab niam tsev siab zoo lawv npaj siab npaj ntsws nrog rau peb cov txiv tuaj pub pem roob Phuv Npiab. Roob Phuv Npiab nej yeej paub hais tias siab txog li 2820 mev yom. Ces tam sim no peb tuaj txog kiag 2600 mev lawm na, tshuav li 220 mev tom ntej lawm xwb ces peb yuav mus txog kiag saum lub roob Phuv Npiab uas ib txwm hais tias roob Phuv Npiab yog lub me roob kaj siab, leej twg tuaj txog saum no ces muaj ib lub pas dej nyob saud na, tseem yuav mus thov dej haus los txhawb dag txhawb zog thiab txhawb kom muaj dag muaj zog, kom khov kho tshaj qhov qub, kom lwm zaus tuaj tau thiab thov koob thov hmoov thiab kom zoo nkauj zoo nraug kom nyob lub hnub nyoog ntev ntev zoo ib yam tej xyoob tej ntoo uas ib puas ib txhiab ib puas ib puas txhiab xyoo li no na. Tsis kheev tuaj los kom rov qab mob mob ceg. Txuj sab npaum li no los yeej tseem hnav khaub ncaws Hmoob tuaj qees na, yog tias hnav peb tib si na. Peb saib peb, peb mus saib os, peb mus saib ke na. Ib yam li cov tshav ntuj thiab lawm ces es tsis pom li, los siav los. Nyob zoo na, yog tias leej twg tsis tau pom ces kam sib tuaj na, zoo nkauj tiag tiag yeej tsis sab na, muaj zog khov kho na. Lom zem tiag tiag li, hnav khaub ncaws Hmoob tuaj los yeej tsis sab li na. Tiam sis mas ua tsis tau pa. Peb tuaj nto toj na. Tau txawv me me li na, tuaj nto toj los yeej tseem tau txawv. Nco tshaj plaws. Nyob zoo na, peb cov sab maim xya caum tsib tseem muaj xiv hnav khaub ncaws tuaj mus si, peb mas haj xam npaj tiag tiag na. Ces khaub ncaws haib tsis tau taw ces nco pa li. Cas peb tau twb ntse no. Nej mus nej kuv pais. Ua tsis tas. Tsis nyoo swb li na, zoo nkauj li zoo nkauj, txhua leej txhua tus sib mus kom kawg thiaj li pom txoj kev zoo nkauj na. Tus yuav ua li cas los muaj tag. Zoo nkauj heev na, nws muaj cov no zoo nkauj kawg. Pab tim lom zem tas tas lawm. Muaj ib tug, muaj ib, muaj laim vas. Ua dhau ntawd tsis ho lawm. Me lam. Toob pais hais dai. Twb mus si rau. Zoo nkauj hov no yom, yog tias leej twg tsis tau tuaj ces npaj siab tuaj no. Zoo nkauj tshaj li. Nce mus puag saud lawm. Sab tiag tiag li na. Nyob zoo na, ntawm no ces peb tuaj tab tom tuaj yuav txog yuav ntog saum lub roob Phu Npiab na yom. Zoo nkauj tiag tiag li thiab huab cua txias zias xwb na. Yog tias leej twg tsis tau tuaj ces npaj siab tuaj na. Peb mus saib ua ke os. Leej twg tsis tau tuaj mas tu siab tshaj plaws li na, tiam sis mas nej saib peb xwb ces nej paub tias sab npaum li cas yom. Nrog peb mus saib ua ke na. Sab tiag, es rau hnab peb muaj kas los npus pem roob. Tshee yees li ntawd na. Haib tiag tiag lawm, txias zias. Peb tuaj nyob lub ntawd na, tam sim no nyob ntawd. Nyob zoo na, ntawm no ces peb tuaj ntog plaws ntawm lub roob Phu Npiab lawm na yom. Ntog plaws lawm na. Ub, tim txoj kev liaj tim ces yog puag tim Npoo Oo na. Kuv lub tsom tsis pom lawm. Kuv lub no tsom tsis pom lawm. Zoo nkauj tiag tiag, leej twg tsis tau tuaj ces kav tsij npaj siab tuaj saib na. Zoo nkauj heev li os. Tsis pom li os. Pom li. Ib chim mas pom. Zoo nkauj heev na. Cov nroj no ces, cov nroj ntsuab no yom, ces lub 3 hli 4 hli ntuj ces nws tawg paj ces zoo nkauj heev li na. Leej twg tsis tau tuaj ces npaj siab tuaj lub sij hawm thaum nws tawg tawg paj yom. Nws tawg paj ces yuav muaj cov paj zoo nkauj zoo yam li qhov nej pom lawv muab tso tso rau xov tooj na yom, ces yog cov no na, tiam sis lub sij no ces nws tsis tau tawg paj na. Tsis tau tawg paj ces tseem ua hav zoov ntsuab xiab no xwb os. Neeg coob kawg li na. Tus yuav mus so pheeb los tuaj los muaj tag li os. Tus yuav los xib phom ntawd. Zoo nkauj tiag tiag na. Peb tuaj txog ntawm lub roob Phu Npiab ntau plaws no na yom. Ces zoo nkauj tshaj li, tseem tuaj pom pob saum no thiab na. Peb tuaj ua si thiab no, lom zem tiag tiag. Cov tsib xyoo ntuj dawb tso tau teb chaws los txog ntuj. Zoo peb Hmoob mam li tau tawm tes sib li pov pob hais kwv txhiaj nyob rau puag saum lub roob Phu Npiab tuaj. Muaj chaw nto koob hmoov kwv tij Hmoob nim yog kwv tij neej tsa Hmoob sim neej no zoo siab tshaj plaws rau txiv hlob Tsab Hawm Nyiam. Pov yog sawv cev rau peb Hmoob tsoom nom tsoom tswv nyob rau peb peev xwm. Rab yuav coj tau tsoom kwv tsoom tij tsoom nom tsoom tswv tsoom tub lam tub kam ces tub ceev xwm los tub ceev ze. Zog nrog rau Hmoob tes tub tes ntxhais tes niam tes txiv sib sib hlub yuav nce li plaws tuaj. Txog li ntua rau rab teb tsoom ntuj no txog lub roob Phu Npiab ua siab txog li 2820 hmo zoo siab tus tiaj sawv daws tuaj txog muaj tes nrog tes tsuag zoo zoo siab ces ntshe twb co co luag tes. Sib li pov los tos tsoom nom tsoom tswv nyob rau rab teb tsoom ntuj no sawv daws tuaj txog los nyob tshwm ntses tshwm muag kom muaj lub dag lub zog tuaj, kom nyob kom kho, kom nyob ruam li zeb tuaj khov li tsua siab li tus me lam. Roob Phu Npiab nyob ncees ko rau rab teb tsoom ntuj no mog Hmoob sim neej no tuaj txog rab teb tsoom roob los Phu Npiab no muab suab kwv txhiaj lus tau hais. Mus ua laim dawb, mus ua laim dawb phim no. Nyob rau sab Xyooj Ntxawm tus no thiab tsoom tub las, tub kav nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom ib tsoom Hmoob, nkawd cov tub ntxhais hluas sawv daws kom nyob luag ntxhi laus luag ntxhi nyob ua neej ua tsav sib hlub ua kwv ua tij thiab ib txhis kom nrog lub xyoo thiab ntshe muaj luag lawm ces sib nquas ces tsav zoo siab ua luag. Qhov zoo nkauj qhov thib ib ces tham xaj, vaj thab naj tham xaj, vaj thab naj tham thib ib, vaj thab naj tham thib ob ces vaj thab naj tham thib ob txuj ci uas tib neeg los xaab, peb tuaj txog paub tias roob Phu Npiab no zoo nkauj tiag li, siab tshaj no zoo, xyoob ntoo no zoo, qhov tuj qhov laus los muaj, tsiaj txhu los muaj ntau, qhov no yog ib qho tsim txiaj kawg nkaus. Mas xas phoj roob Phu Npiab thaum ub los xas mais Fab Kis xas mais Amelikas ces lawv muab qhov no coj los ua rog, ua rog, qhov chaw nyob qhov tag sib ntaus sib tua no. Tab sis los txog lub tseem ceeb no, peb teb chaws tiaj tus lawm tiag tiag. 45 xyoo peb mam nce nto roob Phu Npiab, qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj. Hais tseeb tseeb rau cov kwv tij neej tsa nyob phab ne, lawv pub ib yam li nyob txawv teb chaws mas, phem nab nyob npas ntawm lawv thab npas ces lawv thab npas ib xoo xwm thoob thiab tham mas xaj, thoob thiab pas vaj xaj, thiab thoob thiab vaj thab naj tham, thoob thiab ua kab xib kam li ntawd. Vim li ntawd, roob Phu Npiab yog ib lub roob uas zoo nkauj tshaj, yog ib qhov chaw uas muaj txiaj muaj ntsig. A na khuav tom ntej no peb tseem muaj phem nim no kho kom kais pes npab thooj thiab tub ua si nyob saum roob no. Mas lawv thab npas nrog moj rau yawg hlob uas Kham Phais Xoo Xab Nab, lawv ib lub npaus lis xav uas nim no xam pas thas ob peb qho, xab phob xam pas thas hav xam uas xij me lob hav xam xyoob ntoo nyob no, ua tus tuaj tsim kho txoj kev thiab phwb ntham hub npawb txog qhov no. Qhov no yog ib qho uas lawv thab npas nrog moj mam lub cam ntej phais no mas yog ib qho uas tseem ceeb tshaj na. Ces hais rau na, txij hnub no mus ces tsis ntev ces lawv yuav muab kho kev kom zoo zoo os. Ces txij xyoo 2021, 2022 mus ces qhov no yog ib qho chaw loj tseem ceeb uas yog thoob thiab nyob rau thoob teb chaws los. Ces pheem uas Xais Xoom Npus no ib lub pheem zoo nkauj kawg os, muaj pas vaj xaj, muaj tham mas xaj, muaj uas tub muaj ntxhais muaj tib neeg ntau xu ntau nyob no, ua tswv teb tswv chaw nyob thaj no. Mas kuv hais ib lo lus rau niam txiv laj mej pej xeem Hmoob nyob thoob teb chaws na, peb yog nyob rau 50 leej neeg na, yog ua tswv teb tswv chaw lawm. Peb yog tswv qhov nyiaj qhov kub, tswv qhov tooj qhov laus, tswv teb tswv chaw, tswv av, tswv zej tswv zos. Peb yuav koom tes rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej neeg tsim kho lub teb chaws no kom zoo nrov tom ntej xwb, peb tsis txhob mus qhov twg lawm. Peb yuav tsum zov, yuav tsum tsim kho lub caj roob no, lub pob roob no, lub Phu Npiab no kom ua qhov nyiaj qhov kub rau peb, tsim kho rau peb lub neej, rau peb tej me tub me nyuam txheej no rau txheej tom ub los kom muaj qhov tuaj saib tuaj xyuas no na. Ces tham ob peb los no rau foom tas rau cov nej kom noj qab haus na, tag nrho rau tej me tub me ntxhais na, rau qhov tswj na, zoo siab na.